Ces peb tab tom ua lub neej txog tog, tab tom ua lub neej muaj nyiaj, xav dab tsi yeej xav kom tau yam dab tsi thiaj, peb thiaj li xav ua ke npaum li no. Khwv ib xyoos ces yog vam txoj kev sib ua ke thiab sib ntsib, mus ib pliag los mus ib tsam los tham hluas nkauj ua ke yog zoo li no xwb. Ces uas zoo siab hnub no kuv tuaj no peb caug ntsib neb ob tug ua tub thiab. Zoo siab txiv Tsheej na, zoo siab. Txiv tub na, zoo siab tshaj plaws na. Peb tuaj no lub peb caug qhov no tuaj xyuas peb thiab ua ib sim kwv tij nyob ces tuaj sib pom no ces zoo siab rov qab mus khwv na. Ces lub ntawm no ces peb cov txiv tub ces yeej yog sib hlub tshaj plaws peb thiaj tau los ua si no ces peb thiaj li na. Ces zaum no kuv xav peb kuv muab tsom rau sab saib rau sab tim no. Ces kuv muab tsom rau sab tim no na. Kuv muab tsom rau sab tim no rau sawv daws ntsia thiab nej cov phooj ywg na. Ntawm no yog pem koom rau Muas Loos na. Peb Hmoob tias pog lub rooj ntug Mos Loos no na, lub rooj ntug no na, hais lus Hmoob os. Ces sab tim no ces zos Hmoob nkaus xwb na, sab tim no. Tab sis pom huab dhau hwv lawm vim qhov no siab dhau hwv lawm. No tas zog lawm. Peb yeej hnav tsis tsho tuab xwb ntag li no. No tiag tiag li. Sab no ces sab yuav mus rov rau nram Muas Xeem los sis yuav rov mus rau nram nroog loj lawm na sab no. Huab ces yeej tsaus nti xwb na zaum no. Ces kuv muab tso rau sawv daws ho tau saib thiab peb cov phooj ywg, nej twg ho nyiam saib los nej thiaj tau pom no na, nej tsis tau muaj sij hawm tuaj es kuv tuaj txog ces kuv muab thaij li no rau sawv daws saib nawb. Pom huab tas zog lawm. Sab no rov lawm. Ntsia pab no lawm hauv rau nej saib lawm no, hauv mas tob tas zog. Ib hav huab puag tid lawm, deb tas zog. Neb tig rau tod, cuv koj lub tig rau tod lawm los yog tig li cas lawm? Tig cas tau tas. Tig los sab tod, koj tig sab tod. Koj tig ib yam ntawd na, saum zoo ib co. Koj quay los. Ok, ok, ok. Tsheb Nplog tuaj coob tas zog na. Tsheb Nplog zoo siab. Hnub no 2018 rov qab tuaj txog teb chaws Mos Loos no. Lub teb chaws no mas txawm phem npaum twg los vim yog yug tau yus nyob rooj teb no li ntawd ces thiaj li tuaj pheej tuaj xyuas thiab. Yus tsho tsuj tso npuag nyob rooj teb no lawm ces yuav tsum tau tuaj. Tsis tas li ntawd los yus niam yus txiv yug yus rooj teb no ces rooj teb no yeej yog ib qho uas yug tau yus zoo yus thiaj li mus ua neej zoo thiab. Yog li ntawd yuav tsum nco lub teb chaws no mas yuav tsum txhob muab nrauj pov tseg. Es hnub no peb cov txiv tub sawv daws, nim no peb tuaj ua ke na, tuaj ua ke ntawm no, tuaj peb ua ke ib lub tsheb na, peb muaj npaum no leej txiv tub na. Tus no yog tus nyob tim Nas Kam thiab, tus no yog Nom Yias, tus tod yog Tub Yeeb ua thab ham nyob nram Mus Xeem nrad. Ces peb tuaj ua ke na. Ces sab no lawm nraud, sab no ces yog mus rau sab pem Nplog teb na. Sab nraum no no mas mus rau tom Mos Loos lawm. Sab tom no. Ces zoo siab hnub no peb tuaj sib ntsib qhov no, tuaj no peb caug vam thiab cia siab tias muaj dab tsi tag kis peb mam rov qab los tsev. Tuaj thaij li no kom paub tias peb tuaj txog ib zaug nram Nyab Laj teb no xwb. Yog lauj. Na, foom rau koj ua txiv na, yog tias rau lub paj tsiab peb caug no tod los koj mus rau siab ntso khwv thiab xam muaj peb thiab na. Peb tej kwv tij ntsib tus twg ces luag ntxhi li no xwb na. Peb saib lub nroog Kub lawm. Lwm xyoo no peb caug nco ntsoov hais ob tug, hais ua ntej ob hnub mus rau tsib hnub es kuv thov thab kuv tuaj no koj noj peb caug tso koj na. Zoo siab mas ua li. Yog tsis tau yuav nyab ces kuv tuaj ces wb mus nrhiav nyab na. Koj tuaj wb mam mus nrhiav pem rau koj xwb, mas ua tshoob pem kuv kiag xwb. Mas ua tshoob pem ho yog zoo siab thiab ces xyoo tshiab no kuv yuav ua cov tuaj khaub pob txha. Peb cov kwv tij tseem los nres qhov no thiab, ncaim lub teb chaws Muas Loos no tau muaj tsheej ob peb xyoos tsis tshua tau los mas tuaj txog qhov no cav kho siab kawg nco thaum ub peb tuaj kawm ntawv nyob rau lub dawm tsua no es mus cuab nag pog hauv tej qab kwj ha hauv no mas tho cov plawv roob loj los noj mas kuj yog tias tseem thooj kawg. Ces li no xwb no cia peb thaij duab tso na. Ntawm no na, ntawm no yog hnub xiab ob na. Tus ntawm no yog kuv tus txiv Vaj Tsheej nyob pem Xav Vam thiab hnub no peb cov kwv tij sib yaum tuaj mus tso sab nyuj sib nraus pem Muas Loos, ntawm no peb tseem tuaj txog ntawm koom rawg no na. Caw nej sawv daws pab saib tau thiab cov tuaj tsis tau txog ntawm koom rawg no ces ntsia hauv no na. Wb tseem tuaj nres no, laj khiam kawg kiag nkaus li, kho siab tshaj plaws na. Ok, hnub no zoo siab. Thiab peb tus kwv tij peb tseem zaum lub tsheb ntawm no. Zoo siab na. Kuv tuaj pog pem Nyab Laj teb, kuv tuaj pog pem Xeev Khuam tuaj. Qhov kuv tuaj no mas vim yog qhov kuv nco cov tub nyob teb chaws Nyab Laj teb peb muaj npaum no leej, nco lawv heev ces kuv thiaj li tuaj thiab. Ces tuaj txog qhov chaw uas ntawm no ces qhov lub teb chaws Muas Loos no ces qhov no yog qhov uas siab tshaj plaws. Chaw laj siab na. Ces yuav dhau qhov no rau sab tod ces nws muaj ib lub ntuj na. Dhau sab tom no lawm ces nws muaj ib lub ntuj lawm. Nej tij laug ntsia sab no saib lub ntuj lawm na. Ces